بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бу жума гюн оьлюлер дагъысын билесиз. Абулланы иниси Амин гечинген, гюнагьларындан Аллагь гечгин. Гьали гележек, салажакъ шунда оьлюлер. Сиз бираз насигьат къысгъача этмеге къарарман. Къардашларым, зулмуну кёп заманы, гьалиги заманда зулму кёп юрюле. Бир-биревге бакъгъан якъда, хоншугъа бакъгъан якъда, юртдагъыгъа бакъгъан якъда зулмуну гьакъында китапларда эсгерилген хикаятлардан хабарлар айтып бережекмен, бугюн Аллагь буюрса. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم. Сурату Ибрагьимде Аллагьу Таала айта, биринчи, экинчи аятларында: «Сен гьисаплама, — деп айта, — Аллагьны къапул деп айтып, дагъы зулмучулар этеген затдан». Аллагьу Таала мюгьлет берер, артгъа къойгъандыр бираз деп айта. Оланы ليوم, ол гюнге, تشخص فيه الأبصار, дагъы оьзюнде адамланы гёзлери шулай тикленип къарайгъан къыямат гюнге къойгъандыр оланы деп айта. Аллагьу Таала хантав тюгюл зулму этегенлерден. Аллагьу Таала оланы, эгер де аз заманда, гьали мисал учун биз ойлаша болабыз: неге Аллагьу Таала шону ёкъ этип къоймай экен? Неге Аллагьу Таала шулай этмей экен деп айтып берип, Аллагьу Тааланы сен ойлашма деп айта. Ойлашма, ойлашма деп айта. Къаттырып айта Аллагьу Таала. Аллагьу Таала олардан бирисинден де хантав деп айтып ойлашма деп айта. Адамланы шу гёзлери ланс этип, тигилип къалагъан, бозарып къалагъан азапны гёрген замандагъы гюнюне къойгъандыр Аллагьу Таала оланы бир-бир тайпаларын деп айта. О саялы, къардашларым, зулмудан сакъ турмагъа тарыкъ. Зулму этеген касбугъа, мисал учун, гирмей къалмагъа тарыкъ. Эгер де оьзю шонда зулму этмей къутулмасман деп ойлаша буса, шолай касбулардан арек турмагъа тарыкъ. Мисал учун, юртда глава болуп ишлеген адам, яда буса заместитель болуп ишлеген адам, ишлейген адам, ишлежек адам, яда буса топуракъ масъалалар булан документлер этеген адамлар, яда буса милициягъа тюшеген адам, яда буса судебный пристав болуп тюшеген адам, шо касбуну танглажакъ адам, къайсы буса да, къайсы буса да оьзюню ишинде шо саппа-сав туруп бажаражакъман деп айтып айта буса, шо ишге тюш. Шо ишден тайгъан заманда да бетинг шо кюйде къалажакъ буса, шо милициягъа тюшгюнчеги бетинг къалажакъ буса, шо ишге тюш. Шо бет булан туруп бажармажакъмысан, милициягъа тюшген заманда, агьа, уражакъмысан, тюежекмисен, зулму этежекмисен, адамлагъа гирмей къал о касбугъа. Не этип болса, оьлмесенг, мунда халкъ алдында болмагъа тарыкъ. Ону йимик сен глава болуп тюшемисен, яда депутат болуп чыгъамысан, биревню топурагъын чыгъарып, алып, документ этип, огъар къол салып, ялгъан шагьатлар да табып, печать да басып, ону ерин аламан деп айтып, о ишден сакъ тур. Муна шу зулму. Ону йимик гиши гишиге бакъгъан якъда этилеген зулму, хоншугъа бакъгъан якъда, алып барып чёбюнгню ташлаймысан, чёбюнгню сени къабакъ алдынга къоюп, ону къабакъ алдына саламысан, сенден чыгъагъан чирик сувларынгны агъыздырамысан хоншугъа багъып. Муна шулар барысы да, къардашларым, зулмуну ичине гире. Гьали муна шу орамдан оьтюп барагъан заманда къарагъыз, муна янгы этген ёлда нече адамны биргиси шу ёлгъа багъып чыгъа. Нече керен айтылды, оьре шу сувланы ярай буса алдын алыгъыз, яда буса чонкъ этип уьюгюзден чыкъмайгъан этигиз, яда буса биргилер булан йиберигиз. Янгы гьарангы гёрюп, жугьутей бир нече орамлагъа асфальт салынып, агьа, не буса да арив юрюй турабыз деп къарайбыз, гьали онукъ шишип геле орамлар. Ону йимик гиши оьтюп бараман, бир ерде къарайман, къатын гиши алып барып, онда хоншугъа турмайгъан хоншуну къабакъ алдына барып, эшикни оьзюню къабакъ алдына уьйренип къалмасын деп, алып барып, о ерге аш сала. Чириги де онда, насы да онда, бар заты да онда. Мишикге яхшылыкъ этме сюемисен, сени къабакъ алдынга сал ону, онда адам турма да турмай. Ону йимик нечесе тюрлю адамлар бола, адамланы ишлете, акъчасын бермей. 3-4 ай чавуп айлана артындан, я гел къари, гел къари, бир чарасызман деп, иш ерине етишген заманда, ма, айлыгъын бермеге тарыкъ, акъчасын бермеге тарыкъ. Яда буса, ма, я бу сагьат къоюп тур къари дей. Акъчасын алып болмай, азмы о дей. Машинни тюбюнде ятып бир адам ремонт эте, айлар булан къолун авуртдура, нете, бу Кюреклери сынып къалагъан кюй бола, нечик бола, зат болуп индемей, ремонт этегенде не де болмаймы? Яда ишлейгенде не де болмаймы? Я мунчагъа гебе къоюп къой къара дей артда. Я башында олай сёйлешмегенсен чи. Муна шулар барысы да, къардашларым, зулмуну ичине гире. Зулмуну кёп заман эди. Барындан да яман ери, эгер де шо зулму этилинген адам, мисал учун, къаргъап, оьзюню къолларын гётерип, къаргъыш этип башласа, гиши гишиге, гьали мен англайгъандай йимик, мисал учун. Сени чирик сувунг гишиге тарыкъмы? Неге агъыздырасан? Сен чи эркексен, башынга бёрк гийгенсен. Яшынг бар, машинни уьстюндесен оьзюнг. Уялмаймысан, Аллагьдан къоркъмаймысан? Шо адам сагъа бир къаргъыш этип, валлагьи, айта тураман, ант этип, шо къаргъышны, къардашларым, ахыры яхшы болмай. Сагъа бир керен айтар, эки керен айтар, Аллагьу Таала бир аз мюгьлет берер. Лап да Аллагьу Таала жавап береген дуаланы ичине гиредир. Эгер де гиши гишиге зулму этди буса, шо адам къаргъыш этди буса, къаргъап башлады буса Аллагьу Таалагъа, шо заманда къоркъмагъа тарыкъдыр, къардашларым, шону къаргъышындан. Сени булан битип къала буса да къайырмас эди, сени авлетлеринге тиймейми сонг эди. Туврадан тувра. Авлетлеринге тие. Не учун? Неге, авлетлеринге авуртса, сенден де бек, сенден де бек, сен авуртгъандан да бек, бек авуртгъан саялы сагъа. О саялы межитге гелегенлер болуп да, гелмейгенлери болуп да, гелмейгенлер англавсузлугъундан эте буса шулай затланы, межитге гелегенлер хасокъда шулай затлардан сакъ турмагъа тарыкъ. Олтургъан заманда барыбыз да яхшыбыз, биревге де пуршав этмейбиз, сёйлейген заманда да, обсуждение этеген заманда да нечакъы да яхшыбыз биз. Амма шулай ерлеге етишген сонг, о кимдир деп ахтарып къарайсан, гелип арз этегенде сагъа, ва, межитге тувра алдынга гелип олтургъан адам. Буквально англама тарыкъ тюгюл, арив межитде олтургъан адам. Шуну англамагъан, валлагь англамагъан. Англаса да эте шолай затлар. Амма къыямат гюнге де, Аллагьгъа да инанагъан адам шолай затлардан сакъ турмагъа тарыкъ. Бир пача болгъан, пачаны къырыйында бир къатын болгъан. О пачаны къаласына бу къатынны уью бек пуршав эте болгъан. Гьатта о пача чыкъгъан заманда къарап-къарап, агьа, шу къаланы къырыйында шу зат неге къыйыша деп айтып, айлангъан сайын шону, айлангъан сайын шону зат эте болгъан. Агьа, шуну тайдырма тарыкъ деп. Къарай, баягъы чыкъгъанда видни буза, гёрюнюшню буза. Бу ерде муну къаласы бар, бу ерде ону амалсызны, уллу къатынны уью бар. Дурмаса да оьзюню мюлкю чю, оьзюню пачалыгъы. Дагъы оьзю еси о къатын о уьйге. Сюйсе сата, сюйсе сатмай, сюйсе оьлгюнче, уьйленгенче онда тураман деп тура. Айлангъан сайын пача чыкъгъан заманда: «Не бола шуну магъа сат? Не бола шуну магъа сат, шу ерден гет», — деп айта болгъан бугъар. О да: «Гетмеймен, мен гьалиге ерли яшагъанман шунда, гьалиден сонг да шунда турма сюемен мен. Ярай буса, мени шунда къой, мени ата мюлкюм шу», — деп тилей болгъан бугъар. Ёкъ, къайтарып, къайтарып, айлангъан сайын шу масъаланы гётере болгъан. Ахырда бир гюн бу къатын гиши оьзюню бир къардашларына гетген заманда пача чыдап болмай, гьасили калам, шо уьйлени бузуп чыкъгъан. Теберип, бузуп, авдарып чыкъгъан. Пача оьзюню къаласыны къырыйында шулай эски уьйлер ошамай деп айтды. Гелген бу къатын, оьзюню къуллугъу да битип, гелген заманда къараса, уью ёкъ, бир заты ёкъ. Агьа, буну ким бузду деп айта. Дёрт де янына айланып къарай, оьзюню мюлкюнде бир зат да къалмагъан, кюлчюсюню ери бузулгъан. Дагъы буну ким бузду деп айта. Ола буну бузду, шу къаланы еси болгъан пача бузду деп айта. О заманда бу къатын гиши оьзюню къолларын гётерип, къаравулну кёкге бакъдырып, тилей деп айта: «Есим Аллагь, мени бийим Аллагь, ва Мавлая, гъибту ана ва анта гьазир. Мен гетип ёкъ эдим, сен гьар заман барсан. Дагъы лиззаифи муинун, сен осал, заиф адамлагъа кёмекчисен. Ва лил мазлуми насирун, ва зулму этилинген адамлагъа да кёмекчисен. Сен гёрдюнг магъа этип къойгъан затны, пача», — деп айта. Не бола, сен шугъар тюз дуаны эт деп айтып берип, къаргъап дуа эте. Къаргъыш дуа эте деп айта, заралгъа дуа этсе гишиге, зарал болсун деп айта. О заманда сумма жаласат, бу къатын шулай дуалар да этип, таза шу юреги оьзюню бир сёнюп, синип, уью де ёкъ, эшиги де ёкъ, олтургъан. О заманда пача чыгъып, оьзюню шу пачаны эки янындагъы свита деп бола огъар, пачаны дёрт де ягъындагъы халкъы да булан гетип барагъан заманда бугъар: «Не зат къаравулланасан?» — деп, мысгъыллап, уьстевюне муну: «Гьали де гетмей нетесен, уьюнг де ёкъ, эшигинг де ёкъ», — деп айтып, булай айтды деп айта. Бу пача мысгъыллай туруп сорай деп айта бу къатын гишиге. Бу заманда бу къатын айта: «Антазиру хараба къасрик, шу мени уьюмню сен бузгъанда йимик, Мени есим болгъан Аллагь сени шу уьюнгню къачан бузар экен, шу къалангны деп айтып къаравуллагъанман. Шону къаравуллагъанман. Дагъы бу заманда, فهزئ بقولها, бу заманда да бу кюлей, мысгъыллай муну сёзюн, агьа, бу айтып болагъан зат, болагъан зат деп айтып берип, فلما جن عليه الليل خسف به وبقصره, шо гечелетип, шо къатын этген къаргъышына гёре, Аллагьу Таала дуасына жавап берип, шо пачаны не къаласын, не оьзюню гирер йимик ерин де къоймай, кюрчюсюн ерли ботдемен этип, ерге ютдуруп къойду деп айта. Шу къаргъыш этген дуаны себебинден. ووجد على بعض حيطان القصر مكتوب هذه الأبيات. Шо къаланы ботдемегине тюшген, чонкъгъа гетип барагъан затында, ботдемегине айлангъан уьйлени тамында шулай язылгъан, шиъру къайдада язылгъан калималаны гёрдю деп айта адамлар. أتهزأ بالدعاء وتزدريه. Сен буса мысгъыллайгъан дуаны ва ону эсге гетирген бу къатынны. وما يدريك ما صنع الدعاء. Сен билмеймисен, не билесен дагъы сен, ону къаргъыш дуасы сени ерге етишдирежек не деп айтып айтды. سهام الليل لا تخطئ ولكن لها أمد وللأمد انقضاء. Гече атгъан окълар магъа не тие деп сен ойлаша эдинг деп айтып айтгъан. Гече гьали къарангыда окъ атса, гьа, бу атгъан окълар магъа къайдан тие? Ай, гече о къатын этген дуалары, сагъа къаргъышлары къайдан етише деп сен ойлаша эдинг. Гьар затны бир болжалы бола, бу ойларынгны, бу сени къалаларынгда болжалы гелип битди деп айтып, тамына язылгъан эди деп айтды. О саялы, къардашларым, оьлюп гетеген дюньяда бек сакъ турмагъа тарыкъ гиши гишиге зарал этмекден. Китапларда эсгере: من مشى مع ظالم ليعينه على ظلمه أزل الله قدميه عن الصراط يوم تدحض فيه الأقدام. Ким зулмучу адам булан бирче, зулмучу адам булан бирче ону зулмусуна кёмекчи болмакъ учун юрюсе деп айта, Аллагьу Таала шону аякъларын экисин де сират кёпюрюнде тайышагъан кюн эки де аягъын шону тайышдыражакъ, сират кёпюрню уьстюнден ботдемегине жагьаннем ичине тюшеген кюйде деп айта. Оьзю зулмучу тюгюл буса да, бир зулму этеген адамгъа бирче юрюсе, шонда кёмеклешмек учун. Оьзю къолу булан, буту булан этмесе де. Ва не этесен сен? Токъта гьали, кимни ерин чыгъарып ала турасан сен? Кимни хоншусуна зарал эте турасан сен? Кимни тогун гесе турасан сен? Кимни ёлун къыркъа турасан сен? Кимни сокъмагъыны алдын ала турасан сен? Шу гюнагь затлар деп айтып берип, огъар, наоборот, насигьат этип, гюнагь иш, валлагьи, зулму шу сен этеген деп айтып айтагъанны орнуна, я ал, кими бар ону чыкъмагъа сагъа къаршы, не этип болагъандыр о деп айтып берип, сен де огъар, наоборот, ону бираз о ишге багъып теберсенг, сен де шону булан Аллагь къыямат аякъларынг сират кёпюрден тайышып, жагьаннемге тюшегенлерден болмагъа боласан, бек сакъ турмагъа. Шунда китапда бир хабар бар эсгерилеген. Гьалиги шу милицияда ишлейген адамлагъа бек къыйышывлу хабар. Неге тюгюл, шу адам оьзю де шолай полицейский болуп ишлеп тургъан адам. Шу мен айтагъан кюйде полициягъа тюшюп ишлейген адам, яда ОМОНгъа тюшген адам, яда буса оьзюню белине пистолетни тагъып, къолуна автомат да тутуп, органларда ишлейген адамлар бираз оьзлени бираз властный гёре, башгъалардан оьрде гёре. Агъа, бизин сёзюбюз неге юрюмей? Бизге тынглама тарыкъ чы, этген этме тарыкъ чы, агьа, этмесе биз гийирип тюербиз, булай этербиз, булай этербиз дей, муна шу ойлар, ярамайгъан ойлар геле. Биревге де биревню тюймеге де, урмагъа да ихтияр бермеген. Бирев шу денгизни къырыйындан оьтюп барагъан заманда бир башгъа Бану Исраиллени арасында биревню гёрдю деп айта. Эй инсанлар, ва уллу жамаатлар, мени шу гьалымны гёрген адам, гёрегиз, гиши гишиге зулму этип къоймагъыз деп айтып къычырагъан бир адамны гёрдю деп айта Бану Исраиллени арасында. О заманда бу бек тамаша болуп дейлер. Я не этген экен бу? Не саялы айтылагъан сёзлер экен бу? Я шуну мен сорамайлы къоймасман деп айтып берип, барып бугъар сорай. Я сен кимсен? Аллагьны къулу. Сени хабарынг недир? Дагъы не саялы къычырасан булай? Шулай мени гьалымны гёргенлер, оьлегиз гиччи гишиге зулму этип къоймагъыз деп айтып, не сен алтын къычырасан сен деп айтып, бек тамаша болуп, огъар сорады деп айтып. Ола мен полицейский болуп ишлейген адам эдим. Шуртийю деп айта, арапча буквально перевод этген заманда шогъар айта полицейский. Милиция бар ерде милицейский дей, башгъа тюгюл, милициялар шо. Мен шолай ишлейген адам эдим деп айта. Бир гюн мен чыкъдым деп айта, денгизни ягъасына къарадым, бир балыкъ тутагъан адамны гёрдюм деп айта. Бу пакъыр адам. Огъар айтдым дей, шу балыкъны магъа берип къойсун деп айта. Мен, ола бу гиши айтды дей, мен муну кёп къыйналып тутгъанман, сав гюн тор ташлап, гьарамгъа гелген балыкъ, айып этме, берме болмайман. Олай болгъан заманда сат магъа деп айтды. Ола сагъа сатар эдим муну, сатсам, къарап агьлюм, авлетлерим бар, оьзюбюзге ашама тарыкъбыз, сатып да болмайман, айып этдим. Айып этме деп айтдым. О заманда бу уруп, такъасына да муну мен алдым деп айтды. Балыгъын, о амалсыз гишини балыгъын, сав гюн узагъына гьарам тутгъан балыгъын чыгъарып да алып, муну уьюне гелген заманда балыкъ муну баш бармагъындан къаба. Балыкъ баш бармагъындан къаба, Аллагьны къудраты булан тутуп барагъан балыкъ. Сюйсе жаны болсун, сюйсе жаны болмасын, Аллагьны иши. Баш бармагъындан къаба муну, бу балыкъны айырып болмай, нетип болмай, шо къапгъан баш бармакъдан уьюне геле. Уьюне гелген заманда къатыны, яшлары барысы да уьстюнде туруп, муну гьарам балагьгъа айыра муну, айыргъан заманда бармакъ шишме башлай, гёкме башлай. Ирин тутма башлай. Къараса, гьар шо бармакъны тишлери къапгъан ерден айрылгъанча солукъ этип, солукъ этип, дёгерек болуп, гёз-гёз болуп ириллени. Ола бу уьйде турма кюй ёкъ деп айтып берип, юрегине чабагъангъа чыдап болмай, лап да шо замангъы, о заман вакътисиндеги Бану Исраилни билеген докторгъа бараман деп бара. Баргъан заманда бу аклат аврув, ашайгъан аврув деп айта булар. Агьа, бу ашайгъан аврув. Къолунга, бармагъынга билинген сени. Ашайгъан аврув. Нечик ашайгъан аврув? Мунда къалса, къоюп къойсанг, дагъы да ашай. Къоюп къойсанг, дагъы да ашайгъан аврув бу. Тез бу бармакъны гесип тайдырмасанг ярамай сени. Къалгъан санларынга югъуп къалмасын учун бармагъынгны гесип тайдырмасанг ярамай деп. Бу заманда мен муну къоркъуп берип, ола гертиден де герти гесип тайдырайыкъ гьали деп айтып берип, ойлашып къарайгъыз, алдынгъы заманда гьали чи наркоз да берип, эсден де тайдырып, адамны геседир, обезболивающий этедир. Алдын нечик геседи экен бармакъны? Ойлашып къарасанг. Нечик гьалларда да гесип, муну дагъы югъуп къалмасын деп айтып берип, бираз заман гетип, шу бюклеген еринден аврума башлай деп айта къолум. Къайтарып докторгъа бардым дей, доктор ола, шу бувунундан гесмесенг, къалгъан ерине де югъажакъ деп айтып айтды дей. Бувунундан гесдик дей. Баргъан заман ола, шу терсегинден гесмесенг, къалгъан ерге югъажакъ деп айтды дей. Шу терсегиме де чыдап болмай, заман гетип, юрегиме чабагъангъа, ола инбашындан гесип тайдырмасанг, савлай къаркъарангъа югъажакъ, савлай къаркъарангъа югъса, сенден пайда болмажакъ деп айтып айтды дей докторлар. Шону да гестирдим деп айта. Муну бу бывший полицейский хабарлап тура. Зулму этген адам. Иш бу ерге де етишип, артда хоншулары билди, къардашлар билди, олар билди, булар билди. Бу ишни къысгъача айтгъан заманда барысы да билип, яни, не ишдир шу, не затдыр шу? Тегин болгъан зат чы тюгюл сагъа шу. Не этгенде болгъан эди деп сорай эди магъа. Ола мен айтдым дей, ола шулай, шулай, къолларын къысып тургъан бусам ярамаймы эди. Гишини шулай чыгъарып, башына да уруп, балыгъын алгъан эди. Сат дегенде сатмагъан эди, бер дегенде бермеген эди. Магъа да тарыкъ, агьлюме, ожагъыма ашатмагъа деп айтып берип, шогъар шулай зулму этип чыгъарып алгъан эдим шу балыкъны. Шу гёрюп тургъан ишни шондан гёрюп тураман мен. Яри, муну башындан сен билген ёкъ. Неге бармадынг? Неге о адамны рази этмединг, билип ким экенин? Неге гьалаллыкъ алмадынг о адамдан сен? Булай къутуламан деп эсинге гелеми? Бу санланы гесе-гесе туруп къутуламан деп эсинге гелеми сен? Неге гьали де сен ону тез-тез тавуп айланмайсан о адамдан гечдирмек учун деп айтып, эс тапдырды дей хоншуларым, адамлары. О адамны излеп башладым. Излеп, гьарам балагьгъа ким болгъан экен, нетген экен, ким эди шунда чыгъаргъан деп, денгизни ягъасындагъы адамны тапма масхара булай, гьарам излей-излей туруп, шо булай деп айтып берип, нечик де шо адамгъа тюзлендим деп айтып. Бу адамны гёрген заманда алдынгъы баягъы булай эле турмагъан, тошун чыгъарып. Неге, уже бир къолу ёкъ, о ургъан къолу ёкъ именно. Гьали чёкген. Гьали полицейский тюгюл, яда буса министр тюгюл, яда буса башгъа иш тюгюл. Гьали чёкген, гьали эсгик болгъан. Барып муну шо аякъ тюбюне эки де къолуму да салып, оьбюп этегинден де, «Я саййиди, мавлая, бийим», деп сёйлемеге борчлу болдум деп айта. Неге? Оьзюню гьалини, тюшюп турагъан положениесин гёрген заман. Геч къара менден. Мени таныймысан деп айтдым дей бугъар. Валлагь, мен сени танымай тураман деп айтды дей бу адам. Баягъы пакъыр адам, танымай тураман сени. Танып боламы? Баягъы алдынгъы эркинлик де ёкъ, семизлик де ёкъ, гьалы битген, баягъы зат этип авруп турагъан аврув нечик бола? Юрекге чабып, ирин тутуп авруйгъан аврув, гечелер солукъ этип авруй буса, юхлама къоймай буса, бир нече керен гесме борчлу болду буса сени. Эсингдеми? Палан-палан вакъти шулай-шулай мен сагъа шулай зулму этген эдим. Аллагь учун тилеймен. Ярай буса менден геч деп айтып айтды дей бу. Кимсен сен? Валлагь, палан адамман. Шо сенден баракъны чыгъарып алгъан адамман, башынга да уруп деп айтып айтды. Шо заманда бу гиши къарап, мени гьалымны гёрюп деп айта, оьзю де къошуп йылады деп айта. Оьзю де къошуп шу гиши мени гьалымны гёрген заманда, о вакътиге ону булай чынлыгъын да гёрюп, гьали эсгик болуп къалгъан гьалын да гёрюп, мен тюшюп къалгъан гьалын да гёрюп, бу гиши йылады деп айта. О заманда айтды: «يا أخي، قد أحللتك منها لما قد رأيت بك من هذا البلاء». Валлагь, сагъа гьалал этдим, сенден де гечдим. Бу сагьатгъа шу сени гьалынгны гёрген заманда деп айтып, бу магъа гьазир шолай гечгенин, гьалаллыкъ бергенин айтды деп айта. Бу заманда мен бугъар сорадым деп айта: «يا سيدي، سألتك بالله، هل كنت دعوت علي لما أخذتها منك؟» Гертисин айт къара, сен магъа шо вакъти къаргъышлыкъ этгенмидинг деп айтып, чыдап болмай бугъар сорадым. «نعم», бу заманда бу айтады, этген эдим деп айтып айтды. Сен мени синдирип шо ерде, магъа тарыкъ деп айтып айтгъан заманда да башыма да уруп чыгъарып, шонда зулму этип алып гетген эдинг. Шо заманда мен Аллагьгъа тилеген эдим: «اللهم هذا يقوى علي بقوته على ضعفي، فأخذ مني ما رزقتني، فأرني فيه قدرتك». Аллагьым, шу оьзюню къуваты, гючю булан сениндеги магъа оьзюню гьюнерин гёрсетди, оьзюню гючю, къуваты булан мени осал адамгъа, мени осал адамгъа. Чыгъарып менден къолумдагъы, сен магъа ризкъы этип, агьлюме ризкъы этип, яшларыма ризкъы этип, чыгъарып берген ризкъымны да чыгъарып да алды шу бала демей. Я Аллагьым, сен оьзюнг шу адамгъа къудратынгны, гючюнг гёрсет дагъы деп айтып, шулай дуа этген эдим деп айтып. قلت قد أراك الله قدرته في. Шу мен этген къаргъышыма, дуама гёре Аллагьу Таала оьзюню къудратын сагъа гёрсетген экен. وأنا تائب إلى الله عما كنت عليه. Валлагь, шу этген зулмумдан мен де Аллагьгъа ялбарып да тилеймен, сенден де тилеймен, гечип къой барып деп айтып, шо гишиден тилеген заманда къалгъан санларын Аллагьу Таала шону сав къойду деп айта. Масала, гиши гьайванлар сакълай, бирев маллар сакълай, бирев ачлыкъ чачгъан. Алып барып сен туварынгны, малынгны ашатасан. Битди ону ачлыгъы, онча тёкген къыйыны. Бирев азгъына бир зат этейим деп айлана, къамп деп чыгъып, сен документлер этип, ону ерине гиресен. Къазыгъынгны гечелетип саласан. Чоргъангны иннемей огъар багъып агъыздырасан. Орамдагъы билгилерингни бир зат этип, ону алдына багъып чыгъасан. Сеткангны тебересен огъар. Шу затлардан шу оьлюп гетейим дюньяда. Къарагъыз гьали, шу Амин кёп яшагъан адам. Къарагъыз гьали, шу тюнегюн бирисигюн гечинген Садыкъдин кёп яшагъан адам. Къарт болуп тура эди къайсы. Шу Нурият уьч гюнагьларына Аллагь гечгир. Уллу яшагъан къатунму эди? Эр къардашы Пейдулла уллу адаммы эди? Тюнегюн бирисигюн оьлген шу гьафиз яш Магьамматсалам уллу яшмы эди? Шу оьлюп гетейим дюньяда, бирев-биревню хатирин къалдырып, зулму этип, бугюн бар зат магъа, мени къойнума гирме тарыкъ, менден, къурсагъымдан чыкъма тарыкъ деп айтып берип. Шулай ярамас чы да, къардашлар. Шулай болгъан заманда агъыздырагъан сувларыбызны да, эсгик орамгъа багъып чыгъарагъан сувларыбызны да, хоншугъа багъып бакъдырагъан сувларыбызны да, канализацияларыбызны да, яман ийислерибизни де, гишини ерине гирген бусакъ да, шондан да гьалаллыкъ алып, тез-тез къайтарып ерибизге къазыкъларыбызны да салып, гиши булан болгъан зулмубуз бар буса да, гьалаллыкъ алып, тез тавуп шоланы, тавба этип, ахыратгъа онгарсакъ яхшы болур. Шу Амин йимик гелип, шунда жумада бизин алып гелип чырмап салгъынча, къардашлар. Аллагьу Таала зулму этегенлерден арек этсин. Зулмучуларгъа кёмек этегенлерден де арек этсин. Касбу танглайгъан заманда гьалал касбулардан танглап, олар шолай ишлеге тюшген буса да, шо ерге етишген заманда рагьму этип къоюп, оьтгерип, багъышлап къоюп болагъан затларда багъышлап оьтгерип, тутду буса да, милиция болуп, башгъа зат болуп, оьле, дагъы гезик деп айтып, къара къоркъув берип, неме, оьтгерип къоюп, штраф да салмай, нетмей, бираз оьтгерип болагъан ерлерде оьтгерип къоягъанлардан этсин сизин де, бизин де Аллагьу Таала. Олай буса башлап гьазир оьлюге жаназа къылайыкъ.